Черкесск начважвитӏ. Швымш бзита хвду ззыгӏбауа арадио аздзыргӏвчва. Агӏамта агӏаншараква ауагӏа радиопрограмма швгӏаздзыргӏвы. Анкъвакъвра щарда рпны бзидздзата тшгӏазырбахьу Албыргӏан кыт акультура тдзы ахудожество унашвачпагӏв, йбергьльу акъвабызчы Хӏваджв Альбина акъвабыз бзи йшылбазла, ауи лбзазара апны гылартата йамулагьи тшхӏацагӏвылшитӏ. 17 сквша знамдзаскӏва сгӏаргтӏ. Акъвабыз тӏакӏв йсыман, ауи апшдзата тацанадырла сцауа йгьи бзита сасуата сгьаъамызтӏ. Съагӏанашылыз санхъвахазгьи къвабызчы бзидздзанта вес зымгӏва рпны йддырцауа йрымаз ауи аджваджвкӏ лакӏвын. Ауыгьи сылпшуамцара, рахӏагьи йаласырхӏауамцара акъвабыз ауи апшта састӏ. Ауаса съадзахвыцыз, санхвыцыз йангӏаджвыквсцӏа уже хвба класс сцауата акӏвын. Ари апхъа таца даннардылуаз алинейка даквчӏвата, ари йлыдзхъачӏвата акъвабызчгьи апхарчӏакгьи хъагьи йасуа дгӏахъардылуанта, акыт ахъадза йгӏайуанта йгӏабгъалхуан рпныдза. Ауи бжьы шзхӏвуз хӏвымшкӏла йнардылуан апхъа, щымта намаз угӏвун, уарадада рхӏвауата акъвабыз йасуата дгӏахъардылуанта атаца сгӏащтӏчӏвакьуанта, ари акъвабыз шгӏанылщтуаз апш сыбгъа йтасыргылуанта, ари сыджвхъа йтасыргылуанта снапӏква йсчпауа сылакӏылцӏуара йшасыздзыргӏвуа бзидздза йызбун акъвабыз. Ауаса, ауасамцара йгӏаскӏытӏ. Къвабызгьи гьсымамызтӏ. Дыргӏвана хӏани хӏаби сабитагӏачван, асовхоз йынхун. Йырзахъвдаквымцӏуазтӏ ауи апшта дукӏ къвабызквагьи дурычпарнысгьи хъагьи. Ауасамцара къаз, гвыгвыщ, сидырума, квтӏу лхӏвагвыщауа мама, ужвыгьи лхӏвахитӏ, абар акъазквакӏ лтйын, Новый годта йыздырхитӏ. Ари сгвыргъьачӏвауа гвыргъьаракӏ йнатасцӏан акъвабыз, къвабызымкӏва закӏ стахъыхымкӏва сыкӏва арса йсыдзхъата сычвуан. Ауи апшта йсзылхвгӏан. Ауи акӏвпӏ йшгӏаджвыквсцӏаз бзи йызбун, ужвгӏандзарагьи бзи йызбитӏ, абар конкурсква сцитӏта, зджьара закӏы гьгӏасщтуам, амаль йамазтын. Возрастла хӏварыгьи хъагьи сгьгӏашӏасуам, сцитӏ. Весгьи йцарныс, весгьи йырдырныс йстахъыпӏ, ауаса ужвы аппаратурагьи хъагьи йаситӏ, табума, акъвабыз ауи апшта бзи зымбауагьи йаъаквапӏ, ауаса бзи йызбауагьи щардагӏвыпӏ. Рыцӏа йнаскӏьахакваз ари ауарадыжвква бзи йырбитӏта, санхъва рыцхӏа йсылырдыруан щта, апхъа асовхоз, колхоз йъанхуз ахъацӏаква, лара йлынбжьагӏвчвакву, араъа хӏпны гӏайззахвуан, хӏпны йгӏайхуанта, архъа йангӏатыцӏхра къвабыз дырзасуа йацырхӏвауа абуи апшта пшдзадза йалачӏвакван. Ужвы ауи апш гьаъахым. Аскамейка йцунта, аскамейка йыквчӏвата, алыгажвква йчӏвата ауарадква йацырхӏвун. Ауат алыгажвква ужвы заджвгьи гьаъахгвыщам. Дуней гьыквхуам, ауаса руарадква гӏанхан, ауарадква бзидздза рбитӏта, уа Акъсал Забыт рыцхӏа йуарад ари акӏвпӏ лхӏвунта йсылырдыртӏ, Марьамкъвыл Науаби рыцхӏа йуарад, Шаев Зальымджьари йуарад, вес бзгӏанысщтуаштӏ, ужвы ауи апшта йыздырхитӏта сылагвгьи йыцӏапӏта, Къарабит, Шхай Къарабит рыцхӏа асовхоз директорын, ауи йуарад щардагӏвы, щардагӏвы йсхӏвушта, щарда йаъапӏ. Хӏа хӏчӏвы шпалымхӏвахӏвата йсзырхӏвахуашгьи йаъаквазапӏ, ауаса зымгӏва акыт ауи аныбжьагӏвчва, ауи поколение йаъакваз зымгӏва къвабыз бзи йырбауата йацырхӏвауа руарадква гӏанхатӏ, дара йаъахымызтынгьи, Аллахӏ джьанат хъагӏара риттӏ. Апхъа ужвы ставкала йцитӏ ахча. Хӏа гӏвсуткӏагьи хӏаъан, таца днагӏадылуанта, закӏы гӏахӏыквнадыргата, закӏы гӏахӏыртта йгӏагӏгта хӏгӏайхуа акӏвмызтын, ауи апш ставкаквагьи гьхӏымхӏвузтӏ. Ауи гӏвсуткӏакӏ съадзанызгьи Йырзымхӏвахуа сгӏайхуан, сашӏамсуата сасуанта акъвбыз йыргвапхадзауа, хнызтынгьи, пхнызтынгьи, квазтынгьи, аква агангьи йырбгӏауата скъвбыз йашӏахӏымрысуа таца днгӏадылуан. Йыргвапхадзауа ауи апшта хӏадзынгылтӏ. Щта лыгажвква са сгӏахӏвашта ахчабз гӏакӏылсхуаштӏ йхӏвунта, дгӏаквылуанта адуней ахча гӏайыквырпсунта, ахча вес акъвбызчва гӏалгхуан. Ужвы ставкапӏ щта, ужвы ауи апш гьинтересным, ауи апшта нчва сомкӏ йгӏатырхынцӏкӏьара хӏшӏачӏвамцара къвбыз хӏасуанцара ауаса хӏбзазатӏ. Ужвы абари Науарби рыцхӏа йуарадпӏ. Араъа йгьидхӏыгвлан, везде дйырцун, къвбыз таца дгӏаргызтын, йапхъахауатагьи йуарад йгӏанысщтуан абари ауарад йаура. Ауи Науарби рыцхӏа йуарадын. Арахь ари Шаев Зальымджьари. Щта ауигьи лыгажв бзиква дрыуата, щарда йдыруата йгьи дайсыта, ймедальква хӏвачвауа йналайцӏун, днейуанта ймедальква хӏвачвауа дгӏахӏвуа дыквгылан. Уадыргӏвана Гого мама лхӏвунта, мама рыцхӏа. Гого мама ауи дылгажвдзата дрыланта ауи йуарад абари акӏвын. Ауигьи ауи акӏвын. Арахь аригьи Хъсал Забыт рыцхӏа йуарадын абари. Акыт сгӏатанаган, саби гӏазарта салаган, ауаъа къвбыз сасуа сквшпхьадзара сынхатӏ. Абари телевидение йангӏанша моментквагьи ашкол йназдылуата къвбызла ауатгьи ахъагьи йаъан. Сквш 20 йацта саби гӏазарта сынхатӏ. Ауи ацӏыхъвала йъарымам ахъазла акультура сдырцахын, уахьчӏва йъагӏадзазгьи ауаъа сынхитӏ. Хӏапхъа Аллахӏ йхӏвузтын, 50 лет непрерывный стаж сымапӏ. Ауи йауата абари йыжвбауа аграмотаква вес зымгӏва ауи апны йгӏазгатӏ. Конкурс зджьара заджвыкӏ йгьагӏвсымщттӏ, йгьи сцитӏ, бзидздзагьи збитӏ. Ну, стгӏачва ауи апш къвбыз йырбауата, заджваджвыкӏ йа барабан йасуа, йа уарад йылхӏвауа, заджвы культурала дгьгӏамитӏ. Сгвы йаситӏ, конечно, са стгӏачвапӏ ауат, ауаса схъапщыла уахъынлагьи тшынлагьи закӏгьи уарадгьи гӏабайхӏвуашта весгьи йырдыритӏ, йгьи дгӏахӏвуашта бзидздза йбитӏта, закӏ заджвыкӏ сымчпауа къвбызла, къвбыз сасуа сйырчӏвуш длъакӏьуазтӏ. Саразыпӏ сабиквалагьи, Аллахӏ згӏвадара гӏаритатӏ, йгьи срайгвыргъьитӏ, йгьи стахъын, ну, къвбыз ауи апш йгӏалызхуаш аджвгьи йгьгӏарылымцӏтӏ. Ужвы ауи схӏвитӏ, ари хӏаргьи хӏажвытӏ, ари зстыхуашда схӏвитӏта. Абари ауарад Цайкъва Зарыля зджьара хӏаквшван хабез, ауи ара Шыкъвара хӏарпны гӏвыджьта цӏгӏаргта гӏвкъвбызчыкӏ рхӏван, Цайкъва Зарыля дгӏардын, саргьи сцӏайта сдырцан. Са рыцӏа бзи сасуата сгӏалырхуазарын. Лара тшалыргвыжвкӏын, тӏакӏвгьи дгӏачӏван, всё равно дасырныс йстахъын, ауи закӏы гӏалскӏхӏвушта йстахъынта, ауи днасуаз абри апшта йгӏаскӏын ари ауарэд, ауижьтарагьи сгвыгьи схъагьи гьтыцӏуам. Абари ауарэд чкӏвынца йкъвыз арыла луарэд. Ерыжв Зулигьи хъвыжвы йырчпауата, ахьыз йахырцӏазма, ауаъа дынакӏ дом культуракӏ йырчпата, ауаъа йнайззан, зымгӏва ауаъа йаъата ауаъагьи участвовать счпан. Абар ужвы дом культура шӏыц хӏзырчпан, Аллахӏ йхӏвузтын, ауаъа кружок йакӏвсыршуштӏ сындырхузтын, Аллахӏ йхӏвузтын, асабиква зджьакӏы збжуштӏ, хӏцӏыхъвала зджьакӏы хӏынхара атахъыпӏ, ари йашӏабырсгьи ауашым. Ауи бзидздза йызбитӏ са, бзи шызбауа апш, асабиквагьи заджвы йдырргӏатӏ, йырдырргӏатӏ молодёжьгьи. Бзидздза йызбитӏ бхӏвита, Альбина, ужвы сызлабыхӏвуш, бара бгвы бпсы йаргвану макъымквакӏ хӏызгӏатыпщра стахъыпӏ. Схъапщыла йуарэд абар, ауи чкӏвын бзи йызбитӏ саргьи. Сбаба. Чагва Льаля рыцхӏа йалхӏырхӏван ауи анахь конкурс дукӏ йаъата драмтеатр апны. Сыздырам, ну, йгӏанысщтитӏ саргьи. Къвабызасра йара ачкӏвынчва рыцӏа йгӏардахӏвума, ахӏвсса рама йгӏаздахӏвуа? Момкӏва лых гьамамма ауи? Дасу йпочерк йара йымах. бзи збауа, абараса йгӏанысщтпӏ ари, абараса зхӏвауа лых гьаъам ауи апны. Пхӏвыспагьи чкӏвынгьи лых гьамам йзычпауа, йзасуа. Ауаса щардагӏвы йаситӏ, ачкӏвынчваквагьи гӏащтӏырхын. Сырзыразпӏ ауи Султӏанчкӏвын Лагучев, ауи абазатгьи, арахьари Хӏабаз районлагьи йаъаквапӏ. Щта уарадгьи йацырхӏвауа угвы чӏвауата араса ужвыгьи хӏчӏванда, тшыхӏпшанда ухӏвауата угӏарылцӏхитӏ, ауаса хӏаналалра асхъан. Йаскваугьи Алахӏ щарда йайрыстӏ, щарда Алахӏ йкӏадымрышвуата акъвбыз бжьы Алахӏ хӏыгвумырхатӏ. Бзидздза йызбитӏ сан стгӏачва йамсуазтынгьи. Акъвбыз йъану сцуштӏ акӏвымкӏва датша зджьара сгьпшуам, зджьара сцарыквын акъвбыз тӏакӏв. Агӏвычӏвгӏвыс йгвы йшсырбзиуаш, агӏвычӏвгӏвыс сшицхърыгӏуш, агӏвычӏвгӏвыс йгвы ауи апш гвыхъвпра йымазтынгьи шихъскъьуш ацӏыхъва стагылапӏ ауымуа. Са схъахъазла закӏзаджвыкӏгьи весица пшыта йгӏанысщтитӏ. Аригьи Къвач Мухӏаб рыцхӏа йуарад, ауыгьи дгьаъахгвыщам, абарагьи дхӏыгвлан. Уадыргӏвана асовет председательква 12 срыцынхатӏ. Первадзата сызцынхаз асовет председатель йуарадгьи швызгӏаспӏ ауыгьи. Айынджьыкӏчкӏвынквагьи щта ауи апшта руарадква йаъапӏ, дара йаъахымызтынгьи. Ауаъа Джьджьу Хзыр хӏва йбжьы пшдзадзан айфандыкӏ даъанта. Йгьи дйафандын уарадгьи йхӏвун, ужвы йаъакву айфандыква йара йгьируам акъвбызгьи, уарадгьи йгьируам, йгьсыздырам. Ужвы йхӏвауазшва слымхӏа схъа йтапӏ, ауи бжьы пшдзакӏ йыманта, ауи апшта ауарадква йацырхӏвунта, медленната, пшдзата. Ужвы хъапал-шӏапалитӏ весь зымгӏва, уарадгьи гьгӏаугвынгӏвуам, датшагьи гьгӏаугвынгӏвуам, ауи акӏвпӏ. Ужвы агӏахӏвыщакви апхъанчӏви агӏахӏвыщакви гӏаугарата. Апны гьапшым. Ауи Кӏвахтан Йаура чкӏвынгьи лышвата адыгьа къафата дгӏаквылта, ахъацӏагьи уой дыната дгӏаквылра адыгьа дына йышвата, ауи шпапшдзу? Ауи хъапал-шӏапалква ауи. Хӏа йгьхӏчӏвым ауат. Хӏа йгьхӏчӏвым ауи, Грознума, Дагъыстанума, ауыла йгӏатыргитӏта абауатква ра. Хъапалу йгӏахӏвитӏ, ауаса, ну, молодёжь, дасу йвремя йаквыргӏапста, дасу йацкву дара рчпащаква. Сынцӏра йашахъву сызхъу уара ушартын. Сгвы йтапӏ ашвата удуней абжьы хъагӏадза. Йгӏанхатӏ анцӏрала сара сбзибара утны. Абаза хыт схӏватӏ абри йысхӏваз. Йартакӏуа сыуа уалхъышв ангӏакӏкӏара, йазнайхитӏ схъвыцра йхайыру утшракӏкӏа. Сылахь гӏагвана сацазтынгьи хъара, уара уымгӏващква йрыздзышитӏ са счӏварта. Уара уымгӏващква йрыздзышитӏ са счӏварта. Ужвы йгӏаншарыквын сатшпсата уа убара. Уыхьызла снырхӏвитӏ сара уахъгьи тшынгьи. Шцарата йаъу збахьазтынгьи сара, уара уахьыла снапшитӏ сара уынгьи. Уара уахьыла снапшитӏ сара уынгьи. Сгӏачӏвалитӏ, зынгьи йгӏаквитӏ аква, зынгьи йгӏасшӏаситӏ замана тшачвгьадза. Сабаза хыт хъвыцгӏара уара унапӏква, мышкӏ сгӏацӏата саннатыргӏвахра са. Сабаза хыт хъвыцгӏара уара унапӏква, мышкӏ сгӏацӏата саннатыргӏвахра са. Сынцӏра йашахъву сызхъу уара ушартны. Сгвы йтапӏ ашвата удуней абжьы хъагӏадза. Йгӏанхатӏ анцӏрала сара сбзибара утны. Абаза хыт хъвыцгӏара абри йысхӏваз. Йгӏанхатӏ анцӏрала сара сбзибара утны. Абаза хыт хъвыцгӏара абри йысхӏваз. Йгӏанхатӏ анцӏрала сара сбзибара утны. Абаза хыт хъвыцгӏара абри йысхӏваз. Йгӏанхатӏ анцӏрала сара сбзибара утны. Абаза хыт хъвыцгӏара абри йысхӏваз. Абаза хыт хъвыцгӏара абри йысхӏваз. Абаза хыт хъвыцгӏара абри йысхӏваз. Агӏамта агӏаншараква «Ауагӏа» радиопрограмма ауыла йалхӏыргитӏ. Абзираква швщардазтӏ.